Et particulièrement ici, le plus grand parmi les grands, Maître Tamura. Etre ar 16 hag an 22 a viz Gouere ez eus bet dalc'het e kêr Lesneven e Bro-Leon ur staj etrevroadel a Aikido. Mistri war an Aikido a oa o kas ar staj en-dro hag an hini gouestañ anezho, Sensei Tamura, Mestr Tamura. Citoyen d'honneur de la ville de Lesneven, car il a reçu en 1982 la médaille de la ville de Lesneven. Hirio eo digemeret tud an Aikido gant an Aotrou Hir, maer Lesneven. Bep bloaz abaoe pemp bloaz bennak e vez graet ar staj eno ha betek 300 a dud a vez e-pad ar sizhun o teskiñ gant Mestr Tamura. Tud o tont eus kement bro a zo, Italianed, Alamaned, tud eus broioù an hanternoz, eus an Amerik zoken, tud a bep seurt micher hag eus a bep seurt oad, re vihan, re gozh, merc'hed ha paotred. Pa deuer e sal an Aikido e cheñcher bed. Da glask an hent eur deuet amañ. Dre teknikoù ha doareoù an Aikido e vo kavet an hent-se. O roeñvat emañ an den. Da guitaat ar bed e-lec'h ma vez o vevañ bemdez evit mont etrezek an enezenn e-lec'h m'eo sioul ha seder pep tra. Lakaat a ra bec'h evit dont da benn eus an diaezamañchoù a sav en-dro dezhañ. Gouestad ez a da gentañ, rak peg e chom e dreid ouzh an douar, ha buanoc'h-buanañ goude-se war-zu an enez. E kement den a zo ez eus un nerzh spontus, nerzh ar vuhez. Imor pe ki e japaneg a vez graet eus an nerzh-se. N'eus ket kalz a dud hag a vije gouest da ober ganti. A-wechoù avat e teu an den a-benn memes tra. Lakaomp er vamm o welet he bugel o vont da vezañ lazhet, pe ur pagan o chachañ peñse pounner er-maez eus ar mor. Dre an aikido e tesker dont da vezañ mestr war an nerzh-se. Eno emañ ar pal. Hag eno emañ an dalc'h ivez rak n'eo ket un dra gwall aes. O teskiñ kouezhañ ha pilat. Ret eo d'an den gouzout penaos pakañ lamm. Seul welloc'h e kouezho, nebeutoc'h a se a boan en devo. 槍術とか、剣道ですね。ということは、柔道はですね、彼女五郎先生。 Gant sensei Morihei Ueshiba eo bet krouet an aikido e Bro-Japan war-dro ar bloavezhioù 20. An arz emgann ar martial nevesañ eo eta, nemet eo bet savet diwar an arzoù all, an arzoù a veze implijet gant ar samouraioù evit en em gannañ a-wechall. Gant an aikido e c'heller en em zifenn e arm ebet a-enep un enebour pe meur a hini, ha goude ma vije kontell pe bazh ganto, o dale ebet. E-giz er judo e c'heller taoler an enebour d'an traoñ. E-giz er c'harate e c'heller reiñ taolioù ha freskañ dezhañ. Nemet en aikido ne glasker ket ober poan na lazhañ. Kentoc'h miret ouzh an enebour d'ober droug, lakaat reizh ennañ. Terriñ dezhañ e imor. Arabat ober droug, setu diazez an aikido. Setu ar stur a rank kas en-dro ar re a ra aikido. Ret eo d'an den en em c'houllonderiñ en diabarzh evit gellout tostaat ouzh an traoù hag ouzh an dud en-dro dezhañ ha klask kompren anezho. Ret eo dezhañ bezañ unan hep rav gant ar bed-holl en-dro dezhañ. Goude bezañ lakaet ar c'horf da labourat, goude bezañ klasket distagañ ar c'hi ha kouezhañ evit diarbenn an droukoù, e tesk tamourat ar skolidi an teknikoù. Irimage a zo evel ouzh un houladenn oc'h en em ledañ war ar mor. En em dennañ a ra an houladenn un tammig evit diroll war an traezh gant muioc'h a nerzh. Evel a ra an den. Tapout krog e nerzh e enebour evit kreskiñ e nerzh dezhañ e-unan ha dav dezhañ. Nikyo a laka bec'h war ilin hag arzour an enebour. Ha, gwall boanius eo toare. Ya, gwelloc'h dit mont d'an traoñ da-unan. Ah, arabat dit fichal ken neuze. Petra Evit an holl dud eo graet an aikido, bras ha bihan, kozh ha yaouank. E-pad ar staj e vez graet skol ivez d'ar vugale a zeu di gant o zud. Comment Ça va? Hey, hey, c'est Mes Tamura a c'hoar tremen diouto. E-giz ur c'hamalad kozh e vez ganto. Aïhan c'est ça. Ar re-mañ ne vo ket brav mont da glask kastrilhez outo dizale moarvat. Très bien. Tu vois, comme ça. Tu avances. Et ça. Ah, c'est moi. 合気道のあ稽古ね、稽古すぐ始めたんですすぐ始めたんです。 A-raok ar brezel diwezhañ ne veze desket an aikido nemet a-bennoù bras ar Japan. An noblañsed, an ofiserien, an dud a renk uhel. Er bloavezh 48 eo bet savet ti an aikido e Tokyo, er greizenn etrevroadel. Kaset eo bet en-dro gant Oshiba betek ma varvas e bloavezh 69. Bremañ eo e vab eo a zo e penn an ti-se. Abaoe 1951 e tesker aikido e broioù Europa. Dek mestr bras o tont eus ar Japan a vez o teskiñ da Europeaniz. Bremañ ez eus 6020 a dud e Bro-C'hall ha meur a vilier e Breizh oc'h ober aikido. Digor eo d'an holl, forzh peseurt road, forzh peseurt renk, forzh peseurt micher. Setu bremañ emañ savet en he sav. Lavaret e vije emañ o c'hoari. Koulskoude, an enebour a zo terrupl da welet. Evel ur c'hi-bleiz kounnaret emañ prest da gregiñ. Ha prest da vlejal. Ul leon eo, hag a zo 80 lur pounneroc'h eget Tamoura. Ho, laosk anezhañ ganin, eme ar mestr, n'eo ket re bounner din. Dao, pak an dra-mañ. Ha c'hoazh, hag homañ ouzhpenn. Hein? Trawalc'h 'peus bet? Dirak daoulagad Sensei Morihei Ueshiba, krouer an aikido, e vez ar skolidi o teskiñ ar vicher ziaes-se. Ar mestr bras a zo bet e-pad e vuhez o teskiñ an doareoù m'en deus savet an aikido diwarno. Meulet ha doujet e vez Ueshiba ha sentet ouzh e gelennadurezh rik-ha-rak dre ar bed-holl. En aikido ne vez ket graet konkourioù nag emgannoù evit gouzout piv ar c'hreñfañ, e-giz er judo lakaomp. Amañ ne vez ket roet medalinier d'an dud ha ne weler ket aikido e c'hoarioù olimpek. Gant armoù e vez desket ober en aikido ivez. Teir seurt armoù a vez: ar gontell, ar sabrenn hag ar goaf pe lañs. An doare d'en em gannañ gant an daouarn a zo bet desket diwar an doare d'ober gant an armoù. Sed amañ neuze un enebour gant ar gontell, ar pezh divergont. Goude ma vez ar gontell goad eo ret diwall, glazañ ha lazhañ a c'hell ober. Ret e vez da Damoura bezañ prim ha sur dioutañ. En aikido ne glasker ket ober poan d'an enebour, nemetken diarbenn anezhañ, diskouez dezhañ eo sot ar pezh a ra, mirout outañ da vont d'ober droug. Karantez eo ger-stur an aikido. Yaouank on bet er skol gant mestr Sensei Ueshiba. O lojañ e vezen en e di hag oc'h ober tammoù labourioù evitañ. Goude-se en deus bet kaset ac'hanon d'ober skol da ofiserien an arme. N'oan ket re zisoursi o vont. 20 vloaz zo on deuet da Vro-C'hall. Nevez dimezet oan 6 miz oa. Va maouez hag a c'hoarie violoñs a oa o tont er vro-mañ da beurzeskiñ c'hoari ha me oa deuet da zitour er c'hamalad d'ober aikido. E Marseille oamp degouezhet. Soñj mont d'ar bourmen hon doa dre Europa nemet berr an arc'hant ganeomp, setu ranket chom eno da labourat. Kroget 'm eus d'ober kentelioù aikido, n'oamp ket war ar peuriñ hir. 500 lur nevez ar miz d'ar poent-se. Neuze oamp yaouank ha ne gavemp ket diaes bezañ paour. 30 den a oa o teskiñ ganin. En hañv avat e veze den. Setu on staget d'ober stajoù, 20, 40 den d'ar penn-kentañ, ha muioc'h-mui da c'houde-se. Bremañ e vez 200, 300 a-wechoù e-giz amañ e Lesneven. Mat-kenañ eo an dra-se. Ar vugale a ra un tamm aikido ivez pa vez staj. E galleg int bet savet nemet an hini kentañ a gompren japaneg. Galleg ar c'hreisteiz, n'eo ket memes galleg a vez lavaret eo pa deuan amañ. Peseurt kemm a zo etre ar Vretoned ha tud ar c'hreisteiz? Re ar c'hreisteiz a zo digor-frank ha laouen, aesoc'h kaout darempred ganto. Ar Vretoned a zo dienoc'h da welet, serr warno o-unan. Nemet pa anavezer anezho e tigoront o c'halon deoc'h hag e vez don an darempred da c'houde-se ganto. Il était 5 ans, il prenait son bokken entre ses deux mains. Direction of bokken, not or direction of bokken. Pour monter au-dessus. Un arm all a vez implijet en aikido eo ar sabrenn. Emañ Mestr Sugana o teskiñ penaos ober ganti, bezañ prim, dres ha sec'h. Tsugashi a fait mis aux côtes cette fois. La main toujours entre ses deux ciels. Oh, possible. La distance est longue. Tamura oc'h en em zivenn ouzh un den. Bokenn pe sabrenn goad a zo gantañ. Hir eo ar bokenn, ha ret da Damura tostaat outañ ar buan ar gwellañ ha pa vez o skeiñ. Rimi a vez graet eus an dra-se, mont prim a-benn d'an enebour. An den a rank gouzout mat pegeit emañ diouzh e enebour, pegeit amzer ha pegeit hirder. Kreñvaat ha glanaat ar c'horf hag ar spered eo e vez graet. Lakaat ar c'horf hag ar spered da vont o-daou brav asambles. Ne di ket en tu-mañ? Mat, en tu all ez i neuze. Setu bremañ al lañs pe jo ouzh ar bokenn pe sabrenn koad. Floreal Perez eus Beljik ha Malcolm Tiki Chewan eus an Amerik a zo oc'h en em gannañ. Floreal a zo o teskiñ gant Tiki. Setu ma'z a ar staj en-dro e-pad ar sizhun. Diouzh ar mintin e vez graet ar c'hentelioù. Hag ar skolidi a sello aketus kelennadurezh o mestr, Sensei Tamura. Emañ bremañ Tiki o tiskouez an eido, dic'hwinañ ar sabrenn ha trouc'hañ an enebour. Barrek-kenañ eo Tiki war an eido. Edo an daou samourai o sellet an eil ouzh egile. Musashi oa e dreid en dour ar mor bras tro e gein. Dirazañ, gant Rui, savet ar sabrenn gantañ, e zaou zorn krog enni. Edo o c'hig, o c'hroc'hen, o bleñv, o daoulagad stegnet unanet a-enep an enebour, ar c'horf a-bezh o tifenn e vuhez. Ar spered nemet a oa distegn, distag, unanet gant ar bed-holl, sioul, seder, evel ma weler skleur al loar sioul e dour ul lenn ha barr-amzer oc'h ober. Kaerat ha diaesat tra a oa bezañ ken difiñv, ken seder. Pegeit e padas? Hir amzer moarvat, ha padal ne badas ket gwall bell. Amzer a-walc'h da c'hwec'houlennad da zont war an aod. Neuze e voe ur youc'hadenn. O n'oa ket o tont eus ar gorzhalien, eus donder an den ne lavaran ket. Losket e oa gant Gunri, dizale, war e lerc'h e tarzhe youc'hadenn Musashi. Evel e oant ouzh an tarchoù kounnaret o strinkañ ouzh ar reier gouez, hag e taolent o sperejoù war-zu an neñv. Sabrenn Ganrui, savet ouzh an heol a drouc'has an oabl evel ul luc'hedenn. Ha Musashi, taoler e skoaz gleiz a-raok, hag e droad div en adre, ha kinnig e vruched a-vichez d'an enebour. Gant e gleze koad e lopas p'edo sabrenn Ganrui o kouezhañ dirak e fri. Berr e oa warno, hag e veze mouget trouz ar mor gant trouz o alan. Da geñver kendalc'h Lesneven en deus bet tro Tamura d'en em gaout gant Makoto Noguchi, hag a zo o chom e Breizh abaoe 14 vloaz. Makoto zo o chom e Landelo bremañ e-lec'h m'en deus savet tiegezh, ha brezhoneg a gomz, ar pezh a laka Tamura souezhet. Ha ma vefec'h deuet da zeskiñ galleg c'hoazh er vro-mañ em mefe komprenet. Ha petra reoc'h? A respont Makoto. N'oa nemet brezhonegerien en-dro din e Roazhon ha ret mat eo bet din deskiñ ganto. Ha goude-se on deuet war ar maez da zeskiñ gant brezhonegerien o doa desket war barlenn o mamm. Gouzout a ran e vez desket ha komzet brezhoneg er vro-mañ, eme Tamura, nemet n'em eus ket bet a dro da glevet kalz a dud o kaozeal en-dro din. Ha c'hwi, eme Makoto, n'ho peus ket ankounac'haet ar japaneg? Ah, gant va maouez e komzan atav. Da skrivañ avat em eus muioc'h a boan. N'on ket bet distroet kalz d'ar Japan. E penn-kentañ ne c'hellen ket abalamour d'an arc'hant. Ha c'hwi, n'ho peus ket c'hoant da zistreiñ da chom, aon? a c'houlenn Tamura. Eo, da vont da bourmen, nemet da chom avat ne rafen ket. Kompren a ran, eme Tamura. Ho kreg a zo deus ar vro-mañ hag hor stag er vro-mañ bremañ, ha mat eo. Da fin ar staj aikido e vez atav ur gouel e Lesneven, e-lec'h ma c'hellont klevet sonerezh ar vro ha dañsal korolloù ar vro. Tamura hag e vaouez a zo krog ivez da zañsal ha brav eo teu ganto dija. Er bloaz a zeu eme Tamura e rankin deskiñ an dañs-run. E skol-vat e vo amañ gant ar Paganiz.